online, esto se llama El Vlog, de nuevo te doy la bienvenida al canal. Ya es un nuevo día de videos, así que sin más vamos a empezar con el video de hoy. Quiero hablarles sobre mi nuevo hobby favorito, que es leer. Y hoy les quiero hablar sobre mi autora favorita, que se llama Colleen Hoover. Ella es de Texas. Sus libros son por lo general bestsellers. Sí, quiero hablarles sobre ella porque sus libros últimamente me han gustado muchísimo. Y quería recomendarles como los 3 libros de Colleen Hoover que más me gustan. Así que vamos a empezar. Confess es un libro que habla sobre la vida de Auburn y Owen. Auburn es una muchacha que tiene básicamente todo en su vida arreglado, digamos metódicamente arreglado. Ella sabe cuáles son los pasos que tiene que hacer para lograr algún objetivo, que tú te vas a enterar cuando leas el libro porque no te lo puedo decir, pero necesita más ingresos. Y un día va caminando por una calle y cubre una galería donde trabaja Owen, que es un artista plástico, y es allí donde ella simplemente decide tocar la puerta y le ofrecen el empleo. Conoce a Owen, quien es un hombre fantástico que la va a hacer como que llenarse de amor. Es un libro que en lo que lo empiezas a leer te das cuenta de lo traumático que pudo haber sido el pasado de ellos. Auburn oculta muchísimo más de lo que Owen cree, a pesar de que él piensa que él es el único que tiene un pasado traumático, pues el pasado de ella no es nada feliz tampoco, y es lo que hace bonita esta historia de amor. Veremos cómo evolucionan el romance a lo largo de este libro, un romance que ocurre de verdad de una manera bastante rápida, pero que luego al final del libro entenderemos el porqué, y es por eso que tienes que leer este libro. Confess es una historia fantástica. De hecho, están grabando una serie de este libro que va a salir el próximo año, en 2017. Aún no se sabe como que la fecha exacta de salida de esta serie, así que te recomiendo que te leas Confess antes de que salga la serie. Confess de Colleen Hoover. Otro libro, este es el segundo libro que les quiero recomendar de Colleen Hoover, que se llama Maybe Someday, y este realmente sí es mi libro, no es mi libro favorito, pero es uno de mis libros favoritos de Colleen Hoover, y es por cómo se desarrolla esta historia. Tanto sobre la vida de Sydney y Rich, realmente no profundiza mucho en la vida de Sydney, realmente profundiza mucho más en la vida de Rich, porque descubre su pasado y todas las cosas que están detrás de él, mientras que de ella solo conocemos bastante poco, pero su vida tampoco es tan interesante. Ella pierde a su mejor amiga y a su novio el mismo día y se refugia en los brazos de Rich, quien es un joven que ella conoce de una manera un poco inusual. Pues se terminan haciendo muy buenos amigos, y de allí en adelante se desarrollará una historia de amor que no sabemos cómo va a terminar, porque hay muchísimos factores dentro de este libro que pueden hacer que ellos estén juntos o simplemente estén separados. De hecho, es un libro con el que te vas a desesperar mucho desde el primer capítulo hasta el último, y es porque realmente tú no sabes cómo termina esta historia hasta que termina. Es un libro fantástico que a mí me gustó muchísimo, es totalmente musical, y este libro tiene un soundtrack que yo te recomiendo que cuando estés leyendo la historia y llegues a estas partes de música, pues realmente escuches las canciones porque son magníficas. Ella es escritora de canciones y él es compositor, toca la guitarra, así que no les voy a contar más de esta historia, pero es una historia fantástica, súper hermosa, y vale muchísimo la pena leer. El último libro que les quiero recomendar de Colleen Hoover es It Ends With Us, y este libro realmente sale de lo usual. En cuanto hablamos de una historia de amor, este libro no es para nada parecido a cualquier otra historia de amor. Es un libro que habla sobre Lily y Riley. Lily es una joven que perdió a su padre. Está como que meditando en una terraza cuando entra este hombre que es todo un galán, que es un neurocirujano, que es Riley, quien se enamora de ella de una manera inmediata, y ella también como que tiene un crush por él de una manera inmediata. Él es el típico médico que se acuesta con cualquiera cuando quiere porque no tiene tiempo para tener una relación, pero ella no es de esas personas que se acuesta con cualquiera. Ellos empiezan un juego como de las crudas verdades entre ellos dos. De hecho, esto de las crudas verdades va a significar muchísimo en este libro, desde el principio hasta el final, va a significar completamente todo en el libro, así que es muy importante que estén pendientes de esas crudas verdades. Y es una historia muy bonita que te va a hacer pensar
realmente simplemente te va a hacer pensar, te va a hacer sentarte y recapacitar dentro de ti misma si lo que está ocurriendo dentro del libro realmente está bien o está mal. Te puedes poner en los pies del personaje y realmente vas a sufrir con esta historia, vas a llorar con esta historia, pero también te vas a enamorar de los personajes y tú mismo vas a querer construir tu propio final. Yo creo que es una historia magnífica, a mí me encantó completamente, me sentí totalmente abrumada cuando leí el libro. Muy importante que cuando lo termines de leer, leas la nota del autor y leas los agradecimientos, porque ese final le da un significado al libro completamente distinto a lo que tú, al significado que tú le pudiste dar, porque estás viendo el punto de vista que Colleen le quiso dar al libro. Yo te lo recomiendo demasiado, este es mi libro favorito de Colleen Hoover porque no es la típica historia de amor, y de hecho, aunque implícito hay historias de amor, no es para nada una historia de amor, es la historia de una vida, y es la historia de la vida de Lily, cómo ella puede cambiar su futuro pensando en su pasado. Es todo lo que voy a decir de esta historia de It Ends With Us. Es un libro fantástico que realmente tienes que leer, así que no te olvides de leer estos 3 libros que te acabo de recomendar. Voy a dejar los PDF abajo en la cajita de descripción, ahí también les voy a dejar los links de mis videos anteriores por si no los han visto, pues para que vayan y los vean. Y también les voy a dejar aquí mis redes sociales, Facebook, Twitter e Instagram, porque ya saben que son totalmente bienvenidos a ellas. Ya sabes que lo puedes compartir con todos tus amigos si te gustó este video, también puedes darle una manita arriba y darle el botón de aquí abajo que dice suscribirse. Ya somos 60 y alguito de personas aquí en el canal, eso me tiene súper feliz, así que espero que sigamos creciendo poco a poco juntos. Tú y yo nos vemos en un próximo video. Te quiero demasiado el mundo y nos vemos pronto. Bye.